Time in the classroom comes to an end, we enter into a whole new world in which learning takes place in the immediate environment and far beyond. Truth becomes our teacher, and our surroundings become our classmates. We may have to manage difficulties through trial and error. Different lessons generate diverging responses. We come to learn that there is usually more than one solution to a problem. Those who are bound to their professional lives may have distanced themselves from some things that they have always wanted to learn about in this big wide world. And yet there are some who retire from their professional lives when the opportunity arises, especially so that they can travel into the world without any regard for perceived age restrictions. Some assign much greater importance to life experience than to confining themselves in an office job. These are the people who follow their traveler's instincts. They uncover new sources of knowledge among those who they meet along the way. They discover themselves through the world around them. They are always ready to share their passions, while proudly announcing, "There is so much beauty in our world." Holding the dream in a backpack. Our Spirit of Asia team invites two travelers from different age groups to join us on a journey in which life experience tests the strength of a traveler's heart. We discover a great truth that the destination itself is not actually the finish line, but it's the stories collected throughout the journey that embody the true meaning and fascination of life. Our Spirit of Asia team has two guests joining us. Sunee Mongkong Chushun is the admin of the Facebook page The Village Representative. She has a passion for hiking through forest and over mountains, and sees the natural world as an experience of endless majesty and enchantment. Our other guest is Ganchana Puntu Desha, who is the admin of the page The Backpacker Auntie. Since her physical strength is diminishing with her increasing age, her mission is to learn and record her findings along her historical trails. Regardless of where she is, she has a constant drive to go and see things with her own eyes. While these two people from different age groups have entirely different travel goals, the lesson they carry with them is the fact that for the human race, the big wide world is always full of endless stories just waiting to be discovered. The mountainous landscape of Chiang Rai province is home to village people originally from Yunnan, China, who inhabit the conjoining areas between natural zones. With the migration of previous generations along with the borderlines drawn by the modern nation state, these people had to forsake their former nationality in order to become citizens of Thailand. Their descendants continue to preserve their culture to this very day. The village of Hue Rai Samaki is the birthplace of Sunee Mongkong Chushun. Although time can never be turned back, images from her childhood allow her to begin telling us her story. The house that she lived in was typical of a dwelling suited to the elevated zones. Because of the cold temperatures all year round, materials used in the construction of dwellings were selected for their warmth-giving properties. The villagers of Hue Rai Samaki are Thai citizens of Yunnan Chinese ancestry.
Houses are built of cement with brownish red roofs iconic of the village. From a long distance away, the roof clusters manifest in distinct ascending rows of terraces on the mountainside. This landscape was an important part of Sunee's childhood, and she fell in love with the simplicity of the natural surroundings. โอ้เนี่ยแหละเส้นที่เราเดินไปแล้วก็อย่างที่บอกเกือบ2 กิโลไปกลับทุกเช้าไปเองเพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นรถก็จะทำให้ขาของพวกเราเนี่ยแข็งแรงกว่าปกติเราก็เลยกลายเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างถึกแล้ววันจันทร์ถึงวันเสาร์เราก็ต้องเรียนส่วนวันอาทิตย์ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนต้องไปเก็บฟืนกับที่บ้านใช่เราก็เลยชอบการเดินป่าเป็นชีวิตจิตใจโดยที่แบบเป็นธรรมชาติของมันเองเลยขาเราก็จะค่อนข้างถึกขึ้นเวลาไปป่าไปเขาก็จะค่อนข้างสบายใช่ค่ะใช่มันเหมือนผูกพันมากกว่าเนาะบ้านเราอะที่แบบอยู่ล้อมรอบด้วยเขาอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบชอบเขาหรือธรรมชาติเป็นพิเศษค่ะโตมาถึงได้ไปเที่ยวที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยสุดท้ายเราก็ยังชอบที่จะอยู่กับธรรมชาติใช่ The village nestled away on the mountain is like an extended family. Sunee has a close relationship with the residents of almost every household. Most villagers of her generation have left to settle in the city. Elders tend to think that sending their children to school and to work in the city will give them a better future than staying at home. But little do they know that what their children are turning their back on is a learning center of great quality, which allows humanity to reach its fullest potential. This is where people can grow up together and live alongside one another. Sunee tells us that the villagers here are very close. When she was a child, she would shout across the mountain before going to school to ask if her friends had finished dressing yet, so that they could walk to school together. ก็คือตอนนี้พอเรามาในช่วงที่เป็นเทศกาลวันตรุษจีนเนาะช่วงนี้ก็ต้องไหว้พอไหว้เสร็จอ่ะเราจะมีพิธีก่อนก็คือวันแรกเนี่ยเราจะเอาของต่างๆไปเผาเพื่อให้บรรพบุรุษได้รับรู้เนาะแล้วตอนนี้เราก็ต้องไปไหว้ที่หน้าถนนค่ะอันนี้ก็เป็นแม่ของเราเอง ไปมาวังจุกอะคือคนหมู่บ้านเราเขามีความเชื่อว่าสิ่งที่เราเผาไปเนี่ยมีความหมายอย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นกระดาษเงินส่วนตัวนี้ก็จะเป็นทองและใบนี้เราก็จะแทนด้วยก็คือแทนด้วยเงินนะคะเงินที่เป็นแบงค์เราคิดว่าสิ่งที่เราเผาไปเนี่ยมันผู้ใหญ่มีความเชื่อว่ามันคือเงินคือทองแต่เรากลับมองว่านะคนรุ่นใหม่กลับมองว่ามันคือกิจกรรมที่ได้พับกระดาษเงินกระดาษทองด้วยกันช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่คุณพ่อคุณแม่หรือลูกหลานเนี่ยได้ใช้เวลาในการมาพับกระดาษเพื่อที่จะเผาไปให้บรรพบุรุษของเรานะคะอ่ะเอามากี่ปะเอามาเซตติ้งอ่ะพอเราอธิษฐานให้เขาเสร็จแม่ก็บอกว่าอ่ะเสียบตรงนี้เลยสก็มึงหนักกันมากกว่าก็คือคุณแม่อธิบายว่าสิ่งที่เราให้เขาก็คือเป็นคุณตาคุณยายก็คือบรรพบุรุษของเรานี่เองแล้วเราต้องเผาให้หมดทุกชิ้นนะคะที่เราพับมาประทัดที่เนี่ยจะจุดมันจะมีอยู่2 กรณีก็คือจุดในวันที่เป็นวันปีใหม่หรือวันที่เราเรียกบรรพบุรุษกับ
อีกวันหนึ่งก็คือเรียกว่างานศพถ้าเป็นวันปกติเนี่ยเราบ้านไหนจุดประทัดเนี่ยแปลว่าประกาศว่าบ้านนั้นมีคนเสียชีวิตก็จะรับรู้ถึงกันว่าทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยต้องส่งตัวแทนของบ้านเพื่อไปช่วยงานในงานศพนะคะบ้านเราชื่อหมู่บ้านห้วยไร่สามัคคีซึ่งสามัคคีกันจริงๆโดยที่แบบมีผู้ใหญ่บ้านในการแบบเป็นผู้ประสานงานที่ดีมากๆเลย There's a Chinese language school situated on a hill. This is where families send their children after the children return from the school set up by the Thai system. The elderly villagers still communicate in the old language that they have been familiar with since birth. From lullabies to the call of their elders to come and eat to the scolding that Thai children get when they are naughty, the folk language remains the constant connection of care and compassion between people of different generations within the same household. Sunee hasn't had much of an opportunity to use the Chinese language in her daily life after she left home to work in the city, but her mother tongue is still very useful in her professional life. After she left the mountain's embrace to make a new life in the city, she was never seduced by the sights and sounds of the big city. On the contrary, she was inspired to combine diverging perspectives from two completely different lifestyles, and she started her own Facebook page called The Village Representative. The aim of the page is to inform urbanites of the grandness of the natural environment where life forms coexist interdependently. จุดเริ่มต้นของการทำเพจจริงๆเราไม่ได้ตั้งใจให้มันแบบเป็นเพจแบบอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเราอยากหาที่บันทึกการเดินทางของเราโดยที่แบบเราสามารถกลับไปเลื่อนรูปดูได้เลยค่ะแล้วคำว่าตัวแทนหมู่บ้านเนี่ยเหมือนเพื่อนอ่ะเขารู้ว่าเราเป็นเด็กดอยเขาก็เลยพูดว่าทำไมไม่ตั้งชื่อตัวแทนหมู่บ้านละเจ๋งนะอะไรเงี้ยเข้าแฮะเพราะว่าเราก็มาจากหมู่บ้านซึ่งเป็นหมู่บ้านแบบหมู่บ้านห้วยไร่สามัคคีภูมิใจ เราก็เลยแบบทำเป็นธีมว่าเราจะเป็นตัวแทนในการไปเที่ยวแต่ละที่แทนตัวแทนของแต่ละคนซึ่งเขาไม่ได้มีโอกาสเหมือนเราใช่เราก็เลยแบบหาพื้นที่ในการแชร์สิ่งที่เราไปเจอมา Traveling allows us to learn many great truths. Despite the irreversibility of time, the past remains the origin of the present and future. The past is the source of where we came from and who we are, and an avenue through which we may come to understand others. Paew uses her post-retirement time to travel, studying and recording historical evidence with a refreshed physical and mental perspective, each and every time. มันเป็นกิจกรรมหลังเกษียณมากกว่าเป็นแรกๆก็ไม่ได้เป็นความตั้งใจนะว่าเราจะเป็นนักเดินทางเนาะหลังจากเกษียณแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราก็ยังแข็งแรงเรายังไปไหนมาไหนได้จะให้วันดีคืนดีเราจะมาอยู่แต่บ้านอย่างเดียวนะทุกวันอาทิตย์ละ7 วันเดือนละ30 วันอะไรอย่างนี้เนี่ยนะมันคงจะเบื่อเฉานะก็แปลว่าก็เลยระหว่างที่เรายังไปไหนมาไหนได้เราก็อยากจะไปดูนะอีกแรกก็เที่ยวในเมืองไทยนี่แหละค่ะก่อนหลังจากนั้นก็ช่วงปลายปีเนี่ยจะเป็นช่วงที่ราคาทัวร์ของยุโรปเนี่ยจะต่ำมากเลยเพราะว่ามันหน้าหนาวคนจะไปเที่ยวน้อยเราก็หาเพื่อนไปสิทัวร์ไปชวนคนนั้นคนนี้คนโน้นก็สรุปไม่มีใครสนใจไปกับเราก็ได้แต่คิดในใจว่าถ้าต้องรอเพื่อนแบบนี้นะรอคนไปด้วยแบบนี้เราคงไม่ได้ไปไหนนะอะไรอย่างนี้นะ
Paew's post-retirement is about transitioning from the work of her longtime specialty to doing what she wants to do and going to places she wants to go. She now has more free time and can manage that time according to her heart's content. Traveling doesn't mean inviting people to become travel companions. Paew believes that travel companions can hold one back due to having to be considerate of their needs and preferences, as well as incompatible levels of capability. Paew adopted the style of a solitary backpacker and soon discovered that traveling alone is not so difficult for a senior citizen. The only requirements are travel information along with physical and mental preparation. การท่องเที่ยวที่ประเภทมีความเสี่ยงเนี่ยไม่ไปเลยนะคะอย่างไปเทรคกิ้งไปเดินป่าเดินเขาเนี่ยไม่เหมาะสำหรับคนเดินทางคนเดียวนะคะส่วนใหญ่ป้าแป๋วจะเที่ยวในเมืองดูวิถีชีวิตดูถ้าไปต่างประเทศก็จะต้องเข้ามิวเซียมค่ะจะต้องเข้าพิพิธภัณฑ์ไปดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนใหญ่จะเดินเที่ยวในเมืองซะมากกว่าค่ะยิ่งถ้ามีโบราณสถานอะไรเงี้ยนะก็จะไปแบบนั้นค่ะเที่ยวในเมืองมากกว่า On this trip, Paew is traveling to Khon Kaen, inspired by her passion for history, ancient sites, artifacts, and the faith of the people. This region has been built over many historical eras, so some artifacts are being kept in the museum, which Paew is using as her starting point. Sema stone pieces of the Tawadawadi style are exhibited all around the museum. The relief work depicts scenes and images from the Shadok tales and Buddhist mythology. After walking around the museum, the curator advises Paew to go in search of Sim chapels in Khon Kaen. This time, Paew is all smiles. After obtaining the locations of the Sim chapels of the Isan region, Paew begins her travel plans. She takes public transportation regardless of how hot it is or how far she needs to walk. Paew seems to have forgotten about fatigue. เรื่องราวที่จะลงเพจก็จะเล่าทั้งหมดทุกอย่างค่ะเรื่องการเดินทางเรื่องอะไรที่สิ่งที่พบเจอเราให้ลูกเพจที่สนใจเข้ามาอ่านอะไรเงี้ยบางทีก็เขาเองเขาก็ไม่ได้รู้นะคะป้าแป๋วก็เพิ่งได้รู้เหมือนกันตอนมาดูนี่แหละค่ะว่าอ๋อหน้าตาสิมอีสานเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยนะเราก็จะเจอแต่อุโบสถที่สมัยใหม่แบบยุครัตนโกสินทร์ค่ะก็ได้เห็นแล้วก็ถ่ายทอดให้ลูกเพจได้ดูค่ะแล้วก็บางทีคนก็สนใจก็ได้มาตามดูได้ค่ะการบันทึกก็จะทุกวันเขียนทุกวันค่ะในเพจนะคะเขียนทุกวันตอนเย็นกลับไปถึงที่พักก็จะบันทึกลงเพจทุกวันค่ะ The first Sim chapel that Paew visits is the Sim of Wat Chai Si in Tambon Sawati Muang District, Khon Kaen. The distinctive style here is the way the building is thoroughly covered on all sides. The chapel was built by Vietnamese craftspeople. The mural paintings are called Hup Tam, which means drawings. These Hup Tam depict scenes from the folklore of the Mekong region, such as the story of Song Sin Chai, or what the Isan people call Sin Sai. Paew travels on to Wat Setong Ban Bua to visit the Sim with murals that don't depict scenes from Song Sin Chai, but instead show the history of the Ban Bua people on all four sides. ด้านหน้าก็จะเป็นช้างคู่บารมีที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5แล้วก็เป็นประวัติของท่านไปปราบห่อที่หนองคายแล้วก็จะมีวีรกรรมของท่านได้ชกต่อยกับต่อยมวยกับอมาตย์เอกของรัชกาลที่5แล้วก็บอกถึงว่าบ้านบัวนี้
อพยพมาจากบ้านหัวนาจระเข้นะครับก็จะมีรูปจระเข้แล้วก็มีรูปปั้นที่เป็นวีรกรรมของท่านต่อยมวยนะครับสำหรับด้านหลังหรือว่าด้านทิศตะวันตกก็จะเป็นการแต่งกายของชนของชาวบ้านในสมัยนั้นบ่งบอกถึงอารยธรรมที่เป็นอีสานแท้ครับ Paew records her findings every time we visit an ancient site or an artifact. The value of the architecture doesn't only lie in the architecture itself, there is also immeasurable value to be found in the stories behind the construction of the architecture and the beauty of the artwork. All these heritage aspects reflect the human drive for excellence in creation. คือก่อนมาก็เราก็จะดูข้อมูลมาก่อนแล้วค่ะทางอินเทอร์เน็ตว่าที่วัดนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างหรือสิมตรงนี้มีความสำคัญมีอะไรที่ลักษณะที่โดดเด่นบ้างนะคะแล้วก็พอมาถึงบางทีเราที่วัดเองก็จะมีข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมเข้ามาว่าเริ่มสร้างในเจ้าอาวาสองค์ที่เท่าไหร่ประมาณพ.ศ.เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะก็จะมีข้อมูลของพื้นที่เนี่ยเสริมเข้ามาก็ทำให้สมบูรณ์มากขึ้นเพราะบางทีข้อมูลเชิงลึกแบบนี้อินเทอร์เน็ตก็จะไม่มีนะคะก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ The world of learning outside the classroom and the workplace is far bigger than what could possibly be covered in a single lifetime. Every time we travel, the environment we encounter presents its own unique set of challenges, while the people around us determine our adaptation methods. For Paew and Sunee, traveling allows them to understand the roots of certain things, while temporarily avoiding life's monotonies. On our next episode, our Spirit of Asia team continues traveling with Paew and Sunee on a journey where every step of the way has the potential for learning.